Сергей Меняйло ма фембӕлд нымӕцон лӕггӕдты сервис Ростелеком-ы минӕвӕрттимӕ. Ныхас кодтой, провайдер республикӕйы цы нымӕцон проекттӕ ӕххӕст кӕны, уыдоныл. Сӕрмагондӕй сӕргълӕууӕджы ситуацион центры куыстыл, интеллектуалон транспортон системӕйы куыстыл ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ног нымӕцон технологитӕй пайда кӕныныл. Ахсджиаг у 112 системӕйы модернизаци ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг цӕрджыты ӕвӕстиаты хъусынгӕнӕн системӕ сног кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бакусын хъӕуы ӕппӕт службӕтӕ ӕмӕ ведомствӕты ӕмгуыстадӕн ӕххуысы бирӕвӕрсыг телефоны номыр саразын. Уый сахаддзӕн уагдӕтты ӕвӕстиат куыстыл ӕмӕ йӕм ӕрбадзурӕн уыдзӕн цыфӕнды афон дӕр. Администрацийы телефоны уӕлхъус та фӕзындзысты радхӕсджытӕ. Ӕппӕт хӕсты фӕдыл дӕр хаст ӕрцыд амынддзинӕдтӕ. На сегодняшний момент в республике есть проблематика с точки зрения цифровизации. И она, к сожалению, вынужден констатировать, большая. Нам предстоит модернизировать и систему 112, нам предстоит модернизировать и оказание в электронном виде муниципальных, государственных услуг, плюс еще социальных услуг. Предстоит модернизировать региональную систему экстренного оповещения населения об угрозе возникновения чрезвычайных ситуаций. Мы должны с вами говорить о создании комфортной городской среды с точки зрения комфортной, безопасной городской среды.